Laguq maraq niki, yen tan bemanik Allah Ta'ala dalem hadis qudsi. Napi manikn? "Inni la ahammu bil ardi azaban." Sebenarn wah wayen dait muleng kemele, muleng kemelet. Saq yaq turunang azab secare merate. Kembeq? Lantaran manusie lueqan kentok lendong mate pejeh. Seren lueq pengajian, seren lueq maksiat merajalela. Seren lueq pengajian, toleq majelis pengajian seno leq terdiri manusie-manusie saq nganak ndeq mele ketinggalan leq Siti Maryam. Siti Maryam bebije ndeq jari bedoe selakian. Muq ie ntan pade mele jamaah saq bajang-bajang. Ndeq mele kanak kalah isiq Siti Maryam unine. Siti Maryam bae ndeq jari bedoe semame nganak nuni. Ite mele te maraq Siti Maryam unine. No ye kenen tiang kentok lendong mate pejeh. Falamma nazartu ila ummari masajidi wa ilal mutahabbina fi wa ilal mustaghfirina bil ashar, saraftu dzalik anhum. Laguq diming kesere pedoang manusie saq rajin pesolah, rajin isiq masjid dengan salat berjamaah, rajin piaq masjid dengan indah, jangke nisah dengan salat berjamaah. Saq. Dait saq kedue, diming kesere pe manusie saq saling kangen karena Allah. Jadi manusie saq mutahabbina fillah. Ketelu, diming kesere pe manusie saq urs tengah malem, mun beristighfar. Diming ketele doang manik Rasulullah, ummari masajidi wa ilal mutahabbina fi wa ilal mustaghfirina bil ashar. Diming kesere manusie saq ndeq nabot-tabot urs tengah malem untuk beristighfar. Saraftu dzalik, burung muk pirik ojok lain taoq. Mule jaq ndeq ni ali Aceh doang toq tsunami mule. Tedurian yang kene mule. Laguq untung girang piaq masjid niki leq Durian mun tepirikang nggih. Untung girang beristighfar tengah malem. Untung saling kangen karena Allah, ndeq saling benci. Nah, sangkaq niki saq perlu tiang ngiring bine para jemaah. Saraftu dzalika anhum, muq engoh muq kalih ojok taoq lain, manik Allah Ta'ala dalam hadis kudusi. Hadirin para jemaah, muq saq kedue yaq tiang matur nggih. Jari isin tiang, mukaddimah saq perlu tiang sampeang bahwe Ramadan saq siq tiang ngiring kangen dait Ramadan saq perlu ente hormati, perlu ente lemanaq. Maraq entan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malem pertame saq dateng Ramadan, memberikan ucapan selamat datang dia Rasulullah. Ahlan wa sahlan bika ya Ramadan. Selamat datang wahai Ramadan. Siq cemoh Deside Nabi tepedait kance bulan Ramadan. Marhaban bika ya sayyidas syuhur. Kebahagiaan leq kamu, kegembiraan leq kamu, wahai Sayyidus Syuhur, wahai pengulu isiq selapuq bulan. Siq gembire Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Ramadan. Lamun pengajian niki merupakan bentuk atau wujud daripada penyambutan tiang pelinggih kepada bulan suci Ramadan, tamen iring, tamen tiang pelinggih ikuti perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki merupakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adeq ente tafsir dait adeq ente takwil. Dendeq lomboq buaq laloq entan temaknaq nggih. Adeq jalanang hadis Nabi doang. Ampoq teparan aran dengan ikuti sunnah oninen. Ndeq naraq entan tesuruq mulud isiq Nabi. Umparan dengan saq maulid no bid'ah. Perlu ente takwil, nggih. Mbe makne ente takwil, tetafsir? Dengan saq araqang maulid, acara maulid, peringati maulid, nu siq kangen Nabi. Coba be ketuan. Jadi, jalanang hadis masih makne. Sedangkan cinta kepada Nabi merupakan kewajiban, syarat iman dengan cinta kepada Nabi. Nun tan temaknaq dendeq seranah adeq saq araq bae hadis saq adeq pade jalanang mau peringatan maulid, baruq emparan dengan mengikuti sunnah. Ngikuti sunnah laguq dengan cara ditakwil, nggih. Jamaah senamian saq tiang hormati, kedue, selain isiq Ramadan niki, didik tiang pelinggih adeq tao bersabar. Makne adeq tao bersabar, sabar saq kedue adalah sabar atas hukum Allah. Saq mbe kenen sabar atas hukum Allah, hukum Allah niki anu berat. Antara lain, puase. Puase menahan lapar. Sedangkan keinginan nafsu yang paling utama adalah, saq paling ndeq demenang adalah mejan. Niki adeq tahen karena ini adalah hukum Allah. Sadar bahwa niki adalah hukum Allah. Akhir nunas tojok Allah Ta'ala hidayah, hidayah adeq saq ini bersabar untuk menahan lapar. Nah, mawana nike dengan saq puase telu maraq atur tiang saq sampun, termasuk ndaraq ruen kesabaran. Berarti ndeq sukses dalam pendidikan Ramadan. Pendidikan Ramadan adalah sabar. Mbe kenen tiang puase telu, pertame puase tindoq, kedue puase silih, dait ketelu puase tindoq, puase silih, dait puase nganggur, tiang. Nganggur leq perempatan. Mah laguq lampu rayan nggih. Lampu rayan, ampunang araq tersinggung. Libuk tiang. Antih dengan liwat, demi bau jaq tilahan dengan liwat, ane tie jaq. Semaiq kebeleq manusie, muq beterus sesuai antare irung saq dait sangkep, soroh-soroh niki bis makna. Ie jaq telatah uli puas angen tetie jaq. Dimin sekuale jaq dengan liwat nggih. Kembeq entie perawakan. Laguq tongken doang tie jeneng unin entie. Maraq araq to kawo. Leq kawo tie. Siq wayen kegirang nganggur leq bawaq loang tie. Antih dengan liwat. Sok naraq dengan mele tulung doang nganggur. Manusie niki beraraq, manusie niki siq wayen kegirang nganggur, sok naraq dengan mele doang kawan beliang kelambi, kawan beliang tangkok. Liwat sopoq dengan. Mun taon tewadan dengan siku nine. Yang ndeq ketaon side doang nine. Mun ketaon siq dengan laguq ade saq nie doang lin telimpahang, side doang ketaon, aku jari ketaon. Edaq kenaon nine batur saq kance bareng nganggur. Pelian susu naren dengan situ. Jadi, Jari, pendidikan sabar ndeqman jari. Sangkaq lamun ie araq ruen ente nggih jamaah bini selakian pelinggih, ndeq bau nengkentok manuk. Manuk lamun beteluq mule nengkentoken doang. Mun teparong-arongang sandel jamaah bini isiq selakian. Nah, ie saq peringet nggih. Inget ke unin pengajian saq oneq tong meno. Atau pengajian saq uiq. Dendeq saq puase sili basende. Ndaraq laleq ruen kesabar atas hukum Allah. Jari ndeq tahen laleq ruen ujian. Bemanik leq sopoq hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu ta'ala jasadahu 'alan niran." Sai-sai gembire, seneng bedait kance bulan Ramadan, teharamang ni siq Allah Ta'ala jasad nie tesentuh siq api nerake. Sai-sai manusie gembire bedait kance bulan Ramadan. Mbe kenen gembire, apakah harus kita tepuk tangan? Eh, Ramadan ane jaq dateng, mai pade menari unin tenaq anaken. Ie tun saq sugulang saq tarani naran tari ular, ie ni paran saq ngecok saq beleot. Ndeq nape nu ie tarani naran dengan gembira bertemu dengan Ramadan. Maknen gembira bedait kance bulan Ramadan. Isilah Ramadan itu dengan beribadah. Adeq tisiq Ramadan dengan ibadah. Napi kenen mengisi Ramadan dengan ibadah? Marilah kita bertarawih. Nggih, laguq tiang mun saq berayat, belo lalo isiq imam, malik kadeng lalo kesekat saq aran mauq pite salon saq buke oneq. Sangkaq araq masjid te Rarang te, wilayah Desa Rarang. Imaman sanget laloq adil. Ngindang juluq. Sai yaq jari imam nani unin. Nie, pegiliran. Aro lemaq kaq terawih unin. Kembeq lantaran adeng laloq ndeq tao ngebut. Mele adeq saq, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Allahu akbar. Allahu liman. Saq bini-bini lingsir-lingsir tiang. Ndeq tao maliq tiang. Ecok jengku. Tarawih seno berembe? Kanggo tekeq mesaq-mesaq andenen. Dendeq paranan tarawih niki harus berjamaah. Maraq entan araq wah tiang dait sopoq taoq. Ya tiang lalo ikuti nuzulul Quran. Ya ibu, angkat dendeq tarawih turut dengan. Tiang anak kode unin. Yo, sangkaq timbaq dengan anak kode. Kanggo nteliq deket anak tok tarawih mesaq-mesaq. Ditang dait ayat tu ni. Mumparan dengan tarawih harus berayat khusus. Tiang bercerita nggih para jemaah. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baluq rekaat siq dengan tarawih, empat kali salam selesai. Niki di zaman Rasulullah laeq. Mu apakah dengan saq tarawih 20 rekaat ndeq njalanang sunnah no? Nah, ie saq lueq salaq entan makna. Lantaran ndeq jare turut pemargi Rasulullah unin paran. Ndeq njaq Rasulullah bemanik adeq pade tarawih 20 rekaat. Laguq sahabat Abu Bakar, sahabat Umar radhiyallahu anhu, nie margiang saq 20 rekaat. Sahabat Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kembeq? Lantaran nani ite saq leq zaman ite dakan pelo ayat tahanan para sahabat. Laguq eraq manusie-manusie saq irup suahan tite, lueq ndeq tahan tebekeq berayat saq belo-belo. Melin saq konteq-konteq muq ngebut saq jelap-jelap. Mun yaq tetep rekaaten baluq, muq ayaten konteq-konteq, muq jelap-jelap malik, ndaraq laloq ruen keseimbangan. Care tite saq jari Khulafaur Rasyidin ketimbang daripada umat-umat saq irup eraq suahan tite. Akhirn nielah berijtihad. Dengan ijtihad nie, salat diperpanjang tarawihnya dari delapan rakaat menjadi 20 rakaat. Sengaq laeq para jemaah, sejuz jari ayat semalam. Mun sejuz jari ayat, seberembean te betelah. Kan menu. Mun ie sejuz jari ayat jangke mangkin jaq ndeq tekanggoq jari imam. Burung terawih makne. Jari terawih leq zaman Rasulullah laeq, leq zaman para sahabat laeq, lamun leq Mekah caren dengan tarawih lime kali betelah, dimin wah mauq due kali salam, dimin mauq empat rakaat, mun taq terus betelah. No ie maknen tarawih istirahat. Nah, tatkala istirahat, tawaf. Silaq seberembe pire jam tawaf. Mu malik terawih. Semaiq jangke menah. Baruq selesai terawih para sahabat laeq. Lamun leq Mekah. Nah, leq Madinah, karena ndaraq Ka'bah tun yaq tawaf. Nabi mu niring leq Madinah. Mun salin mun gentiq tawaf niki isiq salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina habibina syafi'ina wa maladzina zukhrina al-Mustafa maulana Muhammad. Lantaran tu Madinah ndaraq Ka'bah tiang sai araq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ie terus teturut care terawih leq Madinah, isiq sai, isiq leq durian. Kak nunasang leq durian leq selawat nggih. Mumbe bates salawat saq muq tekadu. Mampun tiaq kadu. Dasar ikuti care tarawih nike leq Madinah selain isiq leq Mekah nggih. Lantaran leq Masjidil Haram yaq araq Ka'bah. Jari siq istirahatang tarawih napi siq istirahatang due kali salam niki siq istirahatang dengan tawaf. Dengan gembire bedait kance Ramadan, dengan melaksanakan qiyamul lail. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sai-sai manik Rasulullah, sai-sai diriang salat malem, tarawih ya kene. Man qama Ramadan imanan wahtisaban. Dasar karena, dasar iman dait karena Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, yang tampunang dose salaq saq wah liwat. Dose saq berembe yaq tampunang? Due basen ulama. Araq jaq ulama sekedar dose-dose kodeq doang. Araq jaq ulama base kene lantung dose beleq. Nah, laguq saq lebih masyhur riwayat saq kene dose-dose kodeq. Ie berguguran dengan adanya dia mendirikan salat malam. Ndeq care berayat kanggo nen masih. Kulhu doang. Ni rarin saq ndeq inget tunin lanjutan ayat, bebalik kene. Araq enton terjadi, tumamben ya. Dimin ndeq ndait, ndeq ninget lanjutan ayat, tedoq. Nie saq jari imam, kemelen saq beketuan, apu ningkaq beketuan. Nie saq jari makmum, kemelen yaq baraq imam ni pade tedoq jari. Lelah laloq pade tedoq, muq bebalik ni imam teh. Apu nin? Oh, nin. Bapa. Teken jari ayat tau nin. Aran base mamben ni. Lah, siq ngoneq laloq melet baraq makmum niki muq angkat ime. Balam taroso nin. Aran ndeq ninget lainen. Dimin wah wailun saq mule alam taro nggih, ie saq ndeq ninget. Muq angkat ime makmum balam taraso. Nah, jari deduan pade batal sembahyang. Imam batal sembahyang karena bebalik, makmum batal sembahyang karena bebaraq ngeraos maknane. Nah, para jamaah tiang senamian saq tiang hormati, kanggon dengan tarawih walaupun jaq nenten berayat. Petihe doang. Andin petihe doang, rakaat pertame, rakaat due, ndaraq masalah. Sah, ya. Nunasang salat tarawih nenten perlu berayat kanggo. Nunasang andin siq saq tarawih 8 rekaat atau saq tarawih 20 rekaat. Mun saq dua rekaat salam. Ndeq engkeno perlu dua rekaat salam, unin te berniat sahajaku sembahyang, unin te berniat aku sembahyang setenge terawih unin te. Sengaq terawih seno 20 rekaat. Mun nani lamun tiang sembahyang dua rekaat salam, dong setengah, setengah tarawih jarin. Kan mun saq witri, telu rekaat seno, dua rekaat salam. Unin te berniat leq dua rekaat seno, witri, ku sembahyang sunat setengah witri, saq dua rekaat. Nah, baris suang saq sempurne telu baru witri. Mun andin ku sembahyang sunat setengah witri, mun tarawih ku sembahyang setengah tarawih, keno yaq unin te. Nah, jawabanen leq papah niki khilaf antare Ibnu Hajar saq dait Imam Romli. Ibnu Hajar bebase kene, sah uah, timaq ndeq kene setengah sunat, timaq ndeq kene setengah tarawih. Nah, Imam Ramli jaq perlu basene. Adin aku sembahyang sunat setengah tarawih lantaran diminen dua rekaat salam, basene. Ndeq saq dur make 20 rekaat sekali salam. Dua rekaat salam, dua rekaat salam. Jadi, perlu adin setengah tarawih, perlu adin setengah witir. Nah, leq papah niki jamaah senamian, berpeganglah kepada Ibnu Hajar yang mengatakan, ku sembahyang sunat tarawih dua rekaat karena Allah. Ndeq kene setengah tarawih. Oh. Wah, tipaq nanu niki. Wah, tipaq buke doang lena. Tiang ngase mik kebalik. Anu lueq taun berbeda pendapat Imam Ramli saq dait Ibnu Hajar. Lamun ndeq mele teperentah senine, tebasene. Tesuruq sembahyang, side be sembahyang, side jaq sembahyang, side ne tame surge unin. Ndeq naraq entan iniq mele. Coba tepadek kesiq kaleng dakaq meno masih ndeq iniq. Waye naran gegitik deboyaqang ke. Ndeq kiaq mele turut sembahyang unin. Menurut Imam Romli, berembe-rembe tane kangen, bahasane Imam Romli, ada eseang, saq meno laloq. Ndaraq bunajah lantaran saq tao ndeq araq bunajah leq masalah ilmul hal, leq masalah ilmu fardu ain. Ie to ndaraq bunajah. Masalah kewajiban utame ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibnu Hajar jaq napi basene, mune kangene laloq, wah kedung laloq besopoq daki getaq. Ki basene Ibnu Hajar. Mune tunahe laloq jaq adeq, lemaq leq akhirat, leq dalem kubur, tetep tiaq napsi-napsi. Ie basen Ibnu Hajar. Sangkaq ie lin jaq berpegang ruen entan. Ie papan saq benge laloq entan bedoe pembalik ki. Ibnu Hajar dengan Ramli. Kembali ojok berembe ntan dengan tulen-tulen aran kangen bulan Ramadan, gembire bedait kance Ramadan. Adeq puase jangke mencapai target nggih. Sengaq rukun Islam saq lime harus araq capaian-capaian, capaian target. Lamun kalimah syahadat, target syahadat adalah syuhud. Basen ulama. Napi kenen syuhud, dendeq saq unin tedoang. Sai kene aku bersaksi bahwa ndaraq Tuhan selain Allah, selain isiq unin te, tulen-tulen dendeq berpegang kepada selain daripada Allah. Adin tulen aran syuhud. Lamun sembahyang, target nie khusyuk. Jari, oleq niniq manusie teparan aran tulen-tulen salat, adeq jangke khusyuk entan sembahyang. Sengaq bemanik Allah Ta'ala dalam Quran, "Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un." Jadi khusyuk, ie target salat. Lamun zakat, target nie ikhlas. Jari oleq teparan aran berzakat, dendeq dengan saq wah tulung tengome doang ie linteq bezakat. Periak-riak ie doang tulung ie beraboq piran, one saq kejit siq kanak nine. Ah, ie ndaq pejoq ni kamu, sai keturut lain unin te. Maaf laguq nggih, jamaah bini. Jadi target daripada zakat itu ikhlas. Kediq maupun lueq sugulan, adeq tulen aran ikhlas karena Allah. Mangkin karing seberaq, ya tuntut isiq kewajiban rukun Islam, yaitu fitrah. Lamun befitrah, jamaah senamian, adeq tulen aran mencapai target. Mbe kenen mencapai target, adeq ikhlas, zahir batin. Dendeq maraq atur tiang saq baruq nggih. Befitrah, bezakat, laguq ojok sai kancen saq bedemen senine. Wah bezakat uning kene siq dengan, befitrah uning kene siq senine. Uli wah segerah ya kanti hejeng kenane. Sai lain befitrah, uli tie sing gubuk saq jeleng-jeleng laloq. Jadi gamaq nie lin befitrah. 3 bulan ndeq care bekewaq. Ame ite, sai muq teturut, unin senine te. Berarti ndeq care turut padoman te. Napi padoman? Napi saq teturunang leq dalem bulan Ramadan niki? Al-Qur'anul Karim. Adapun puase, napi jari target dengan puase? Takwa. Target dengan puase adalah takwa kepada Allah. Lamun zakat, ikhlas. Lamun puase jaq takwa. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Lamun ndeq mampu tepiaq jari manusie takwa, isiq puase saq munggaweq berarti perlu tetinju, ndeqman kenaq puase belum mencapai target. Puase oleq taranin mencapai target, adeq bau tepiaq isiq puase dengan pengaruh puase saq gaweq niki jari ente manusie saq takwa kepada Allah. Saq mbe kenen takwa? Manusie saq pertame, saq aran dengan takwa ialah Dengan saq tawaduk, merendah kepada Allah, merendah kepada sesama. Jadi lamun seke merendah ojok Allah Ta'ala, merendah ojok sesama, dengan puase saq tiang ngiring margiang, insya Allah niki tarani naran puase yang mencapai target, baruq tarani naran dengan gembira betul-betul bertemu berjumpa dengan Ramadan yang kita cintai. Adeq saq bau puase niki atur kehidupan tiang pelinggih jari manusie saq qanaah. Napi kenen qanaah? Qanaah niki maknen dengan saq cukup isiq pemberian Allah saq araq. Timaq senine tenggaq-enggaq araq sekeq sintung denggeq. Ie bedoe, laguq cukup siq nun, ndeq mele boyaq nine lain. Niki aran manusie qanaah. Ie pengaruh puase. Lamun ie jari pengaruh puase, alhamdulillah. Lain isiq niki puase saq tulen-tulen mencapai target nggih. Saq ni target takwa adalah manusie saq selain isiq qanaah, jari nen manusie saq waraq. Napi kenen waraq? Manusie saq apik entan mangan bekaken. Saq subhat masih mun jaoqang, apalagi saq haram. Saq tulen-tulen yakin tan halal, ie mun kelor, ie tarani naran manusie waraq. Dait manusie saq dalem berbuat ibadah selalu yakin, saq mbe kenen selalu yakin? Manusie saq yakin dalem niat wah selese. Aturan tiang, anu, selalu tiang ngajahang, beketuan inaq kake. Tiang, enggaq nuni tiang, aku puase leq jelo saq lemaq tutuq. Timaq anu Ramadan doang nuni. Ie aran ndeqman araq ta'yin nuni teparan, wajib adeq ente nyataqang fardu Ramadan. Ku puase leq jelo saq lemaq, tunaiang fardu Ramadan nuni dengan selese. Ndeq kanggo ndeq araq fardu. Selame nen puase seno puase fardu. Fardu pire macem? Fardu empat macem. Araq fardu Ramadan, araq fardu qada, araq fardu nazar. Ramadan, qada, nazar. Araq fardu kifarat. Ndeq kanggo ndeq to fardu nente. Fardu Ramadan, fardu qada, fardu nazar, maupun fardu kifarat. Insya Allah, jamaah senamian, ndeq pelu laloq nggih. Maraq atur tiang saq baruq, jangan kembali ke mik. Antara niki wan tak begaq pianida pete. Saq becat atau adeng, nggih, tetep ne sah. Nah, laguq selame nen ndeq lahan yughayyirul makna bacaan. Selame ndeq jelap niki sampai merubah makna karena ndeq tepat sesuai maraq unin ilmu tajwid. Saq mule, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Adeq belo in. Mun iye, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim." Nah, iye tarani naran lahnun yughayyirul makna. Jari manusie nen lahan, lamun terlalu cepat, jangke nen sedaq maknen. Tergantung laiq sede maknen atau ndeq. Mun jangke sede maknen, jaq ndeq ne sah, ya, nggih. Lamun papah rukun iye toq berbuat maraq niki. Laguq lamun ndeq jangke sede makne, ndeq robah saq mule mad, sengaq Fatihah niki wajib tepelihara mad atau wajib tepelihara huruf. Pira keleq huruf? Lamun belo Maliki Yaumiddin, 156. Lamun kode, konteq anu ye kanggo deduaan, Maliki Yaumiddin, 155. Sah dedua. Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin. Sah deduaan. Nah, sangkaq perlu juluq tiang nunas liq papah jelapen seno, berembe wayang kejelapen te. Lamun jangke sede maknane, nah, berarti manusia ummi unin teparan. Ndeqne sah dengan ummi jari imam, kemudian dengan saq jari makmum manusia qari, manusia bagus bacaan. Karing sekeq target haji apa? Mabrur. Jari haji adeq berusaha berembe ntan adeq saq mabrur, baru mencapai target atau tujuan akhir yang diusahakan, yang dicapai. Jamaah senamian, silaq ngiring bareng-bareng akhiri pengajian dengan kita bersama-sama berdoa. Mudah-mudahan pengajian singkat niki bedoe manfaat ya. Amin ya rabbal alamin.